Eh, ini jangan terang aja. Eh, nah sini ngincut. Wéh. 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 Mar pesi. Pén ulang. Eh. Wih, tumbén ningali bondrés masanal. Aduh, sepanan, nah dia lingsir gini. Aduh. Nah, kamu. Nah, lu kar kepotang pak sing nyingsir nih. Kepotang lagi. Wih, adi-adi kepotang gitu dong jani tuh. Eh, yén melek kau sinyalnya jeneng dalem ngenang nih. Wih, misi sinyal udah jani. Tet, tet, tet. Jeneng dalem. Oh, yén umpamia ngalih selonding? Iya, selondingé li. Itu nak alin. Eh, masih tepuk kepotang nen. Oh, iya, luar biasa ini semeton itu. Li, pertama, cang aturang suksma. Ah, benar. Ring semeton Poh Gergong. Nén malu. Nén, adéng-adéng, oh, sambilang ngantosang yang ini, apa ini? Itu jero mangku ngaturang parama santi kar bahas ada udeng kéné. Oké, oké, Li. Nah, udeng tuh ada artinya dan sing awang-awang. Oh, sing anggon nangkep tendas, Li. Sing nangkep tendas. Udeng mapralambang trikaya parisuda mangkin awak. Apa tuh trikaya parisuda, Li? Wacika, manacika, kaika ngaran berpikir, berperilaku, dan berbuat yang baik. Berarti muncuk udengé tetelu. Tetelu muncuk udengé mangaran trikaya parisuda. Parisuda. Nah, cang tawang artiné, Li. Apa artiné trikaya parisuda? Trikaya parisuda artiné? Artiné srikaya nasak nguda. Men apa artiné, Li? Ngajané cerik-cerik né liu ati. Dia macam-macam jadi. Trikaya parisuda. Tuh artiné kaika, wacika, manacika. Tuh harus jangkep tuh. Oh, berpikir. Makané mesat ini di selaging ada misi apa artiné misi iketan. Oh, misi iketan. Oh, tetelu muncuk udengé ini cai lima muncuk udengé apa artiné? Oh, yén tetelu, trikaya parisuda. Mun yén lelima? Pancakaya parisuda. Aduh. Pancakaya parisuda. Ija man pancakaya parisuda. Bé, bé. Kala luung né, udeng icang né. Kéngkén. Amun icang paling, dini dingeh, weh. Dingeh. Oh, misi sinyal cang gitu. Cara busan cang. Ya mara macelep kadén ditu. Oh, dalang, Li. Man? Di pura ditu. Lebah, di pura lebah. Pura lebah. Hah? Munyi sinyalné, Li. Kéngkén tuh. Tit, tit, tit. Danginan, Dik. Danginan, Dik. Oh, gitu. Man, man, begitu? Yang mara masuk, Li. Ah. Picang nganggo gati. Penyambutannya luar biasa. Pecalange ben pecalang sigap-sigap. Wih. Oh. Apa hati, Li? Apa hati? Begitu ya martuan mau ucang uli montor. Bener. Ngaba tas, nah, "Swastiastu, Pak." Oh? Oh, Bapak niki pragina bondres. Bener. Nggih, tiang pragina bondres Dwi Mekar, Pak. Oh, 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 oh. Begitu, oh, semetoné nikaina. Ai, semetoné di jeroan. Bondresé beteka, bondresé beteka, Ini sih makerewangan gitu tuh. Oneng 5 menit, Pak. Wedang niki, Pak, wedang. Wih, bang, ini kopi, Jang. Heeh. Begitu niki sanganan, Pak. Itu semangatnya tuh. Wih, luar biasa. Ya, mara jemaah caplok. Kan ibu-ibu, ibu satu, ani ngabang kopi tuh. Wih, jaka, jaka lima merelot. Wih. Rejang-rejang itu, wih. Oh, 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 oh. Moko-moko hati. Moglong-moglong tuh. Wih, moglong. Pak, wedangi, nginum dumun, Pak. Heeh. Dagingin susu, gitu. Wih, misi magejeran gitu. Wih, mara tingalin, Li. Oh. Ada senten, Bu. Yén bapaké mangkin bondres, benar, kopi kén susu, heeh, pasti bapaké seger gitu. Ada kéné né, ada khasiatné tuh. Iya, lelima koné khasiat susuné tuh, Li. Lelima khasiat susuné apa dén, kan? Pertama, susu itu mudah dibawa ke mana-mana. Ya, lo ngaba kerendang-lendang. Oh, susu Denko, Li. Susu Denko adané tuh. Tuh khasiat pertama, ané kedua. Pertama, heeh. Ke mana-mana itu dibawa. Bener, halo ngaba gelindang-gelindang. Ané kedua, kemasannya cantik, ada coklatnya lagi. Tuh ané kedua. Oh. Wih, ané ketiga. Walaupun ditabrak tidak apa-apa, Li. Walaupun dibolak-balik. Sing kéngkén-kéngkén mental koné nih. Itu apa adané to? Susu cap Nona. Oh, lén bener tuh di Dancow. Ané paling luung gati, Li. Heeh, ané nomor 5. Cocok untuk tua dan muda. Wih, asal pun deh seger bayuné, Li. Mbak, terus gitu ketunasang masih kangenan. Ketunasang niki pas. Ya maret ya mak jajané sing tawang kaput plastik, Li. Makaput plastik jajané. Wih, jadi kéngkénang nih silakakan jaja budé gitu. Heeh, heeh. Begitu tunasang jaja bener lima ngeliwat deh, Li. Itu seduk adané to. Iya. Suksema ring semeton titiang iriki sareng sami. Dumugi lantaran yadnya, bénjang puput, sami mangguhang keselamatan kerahajengan. Murah sandang, murah pangan, murah rejeki. Nah, gitu mari luung tuh. Apang misi pinunasé sing itu. Bénjang cai dini nyanggra semeton lakar rauh. Oh, icang dadi panitia. Panitia asal ada semeton rauh. Om Swastiastu. Ada semeton rauh. Hah? Pangajali umat. Pangajali umat. Om Swastiastu. Durusang melinggih. Oh. Durusang melinggih. Napi amilang. Napi amilang. Kopi napi téh. Kopi napi téh. Durus duénang-duénang. Dagingin susu. Sing, sing misi susu. Sisoné abana, Li. Oh, sing misi susu. Sing misi susu. Durus duénang-duénang. Itu apa téh? Itu apa téh? Coba tes. Yén ada semeton rauh, nah. Om Swastiastu, benar. Rahajeng rauh, durusang melinggih, hah? Napi amilang, wédang napi kopi. Benar. Patuh, jedut. Selio bunguté, Li. Kopi jak wédang patuh. Iya, nyén orang patuh. Mentel, kopi wédang kan patuh. Cuma icangé lén. Apa ngaénang lén? Lamun wédang, ya hanget, misi serbuk, misi gula, meledok wédang. Mén yén kopi? Nu dipunyané, Li. Satu suku menyebabkan lain arti. Nah, kanggoang Ida dané sareng, Ida dané bungut jani nyetrum dot main. Ida dané sareng sami niki pun wali siki manten niki penglingsir tiangé di Bondres Dwi Mekar. Né dén penglingsiré kari, kariné sampun menék R3 sami rong telu. Yan paman dia malu milu-milu nah. Pang ada ajang aturang ayah. Oh, bisa nak becatet dén koné ditu. Oh, beman kau-kau kini. Beman catet, be kocok aja man punyan kai. Kali sing ulung-ulung don nih gitu. Oh, iya, malu pang ada ajang atur ayah. Tak abang dini. Ah, asal semeton cang nyanggra. Nyanggra dini semeton. Nah. Siger. Nah, mriki, mriki. Rahajeng rauh sareng sami semeton siki. Iya, demenan lamuan pula di Kang Latri. Nah, nika nih lanang-lanang mriki tampek-tampekin. Takut kena munyi maning. Nah, mriki, mriki. Rahajeng rauh sareng sami, mangda polih ngaturang ayah. Nah, mriki, Gék, mriki. Paling seru. Ini paling seru. Grup ini kencang kan? Anak kencang wani. Om Swastiastu, Gék. Om Swastiastu, sorry, Mang. Pedidi, Gék. Iya. Hah? Wih, wih, bungut beliné nyetrum. Jodohin berarti. Sing nyetrum. Man. Konslet. Eh, sorry nah, sorry. Oke, oke. Eh, yang terlambat, sorry. Adi, adi bisa terlambat. Oh, kéné yo duké. Sing bangun mai yang jak mémé. Nyén sing mang? Mémé. Adi medek kesan di orang mémé. Wih, oh, kemas moran yang mémé. Yang ke poberkong nang gitu. Gak laki nu yang. Gak laki nu yang mémé. Oh, ngangkat ngai peteng-peteng ke poberkong gitu. Yang takut ini. Kayaknya takut ini. Ada nak nyulik ngandelone ini. Eh, tengah umané jang duang dina rada ngerumuang ya. Wih, jangan salah kéné-kéné yang paling jegég di Buleleng. Oh, cocok. Oh, ibu itu semangat. Oh, cocok. Nggih, niki paling jegég Buleleng bagian kauh bedik. Pulaki niki. Pulaki ini, sorry, emang aku bojog. Sing ada sing nyama jak bojog. Oh, takut ini yang peteng-peteng ya kan. Anak nu murid soalné mani hari Senin, yang ulangan mani. Nu masuk nih. Nu mani ulangan. Ulangan apa? Matematian. Tuh ané ngitung-ngitung tuh. Ada terekan bisa ngomong matematika gitu. Oh, tuh, Matematian. Ulangan yang kedua ini kan tuun ranking yang. Oh, pepes maan ranking. Pepes maan ranking. Eh, ranking kuda bahkan ya. Ranking 25 dari 26. Kan mana artinya? Yang penting kan maan gitu. Awaké lah panak ini kan ngon sambel kalau deh. Ya, ngon sambel lo nih, kayak begini jadi. Ini nadanya deh. Wih, ada nyanyi? Heeh. Dot nawang. Tang tawang. Ada nyanyi uli bapak apa uli mémék? Nah, nah, uli mémék, uli mémék. Uli mémék. Ané madagang di peken apa megaé kantor? Ah, ané megaé di kantor. Ané megaé di kantor LPD apa Bank Adi, Bank BTTN? Oh, liu. Ané di LPD. Di LPD ané nuduk-nudukin apa ané di kantor, Dén? Ané bagian nyampat-nyampat tuh sih ada. Ada nyampat-nyampat cleaning service mémék yang asih. Oh, mémék ditu masih. Oh, nak ngoleksi bapak yang mémék. Iya lah mémék nih. Iya. Udah lah mémék. Ih, aklung keranjang asa nang ada. Kira-kira mémékné belauk nih. Wih, ini belauk. Macam-macam. Kéné kapan panak nih kayak gini nang mémék nih. Ih, cekek mémék yang cari ya. Oke, jadi lakar ngaturang ayah. Jani? Heeh. Oh, ngaturang ayah masa jojo uli Buleleng mai ke Pobergong sing ngaturang ayah jelék asané. Bakti ring semeton, oh, bakti ring Sang Hyang Widi Wasa. Oh, paman ngayah. Ngayah saking tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Oh, jani ya kang ayah magending. Tan lupeng ring pitra puja. Oh. Ngayah udah? Magending. Magending. Naon judulnya? Apa judulnya? Anak Odalan. Nak Odalan. Oh, ih, ibi ngaé ajak mémék. Pedidi ngaé. Bejak mémék bin pedidi. Jak mémék, mémék, ih, megadang yang ngaé. Megadang? Oh, ih, makana apa ya, pang makejang, nah, makana makejang dan ngena di gendingan. Apa orang judulnya? Nak Odalan. Nak Odalan. Eh, seka gong ngenah. Ngenah. Oh, bapak pecalang ngenah apa ati? Oh, topo seka topeng tari-tarian semetoné maturan ngenah makejang ditu di gendingan yangi. Anak? Anak Odalan. Oh, ih, ibi ngaé ajak mémék. Nah, nah. Megadang angkel-angkel kanti berok kini matang. Bakal gendingannya. Apa? Jani kan kagendingan. Anak? Anak Odalan. Yén sing magending kan, wih, sing juari jak semetoné di. Nah, nah. Jani kan magending. Ajak mémék. Nak Odalan. Ada nang bekas ceguta ya. Nah, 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 jani bukan magending. Seret gitu. Nak Odalan kita bejepok. Jani bu jani. Jani, jani. Anak Odalan. Oh, anak Odalan. Eh, anak Odalan. Eh, anak Odalan. Lan, lan, lan. Odalan anak. Oh, eh, Odalan anak. Eh, Odalan anak. Oh, eh, Odalan anak. Na, na, na. Anak Odalan. Wih, tadi sautin. Awaké sambil mejujuk kena telung keranjang bisa ngaé. Pantes itu gendingané alo gati. Nak mabalé, lé, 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 mabalé anak arep besik punyan jepun, pun, pun, jepun punyan. Ada dua. Lampu neon, neon, neon lampu. Itu gendingan makelamat lo keranjang di sungai gendingan. Eh, dengar tinggalin uli aluh nih, Dén. Ah, anak ada pang ingetang aja cerik-ceriké mani mulai masuk ya hari Senin kan. Oh, anak Odalan, lan, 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 Odalan, anak. Dia bisa nyautin, anak Odalan, lan, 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 anak Odalan, apa? Sing tawang lah degot muka. Oh, pang inget-ingetang ibu-ibu ke peken yang ninggal anak Odalan. Nah, pang. Itu pang aja tujuannya. Kenang-kenangan. Susi. Wih, iya. Susi, Susi, Susi. Iya, iya, iya. Mai, mai, gé, mai. Eh, bintang. Susi, Susi, Susi. Iyang, iyang, iyang. Dab-dabang gelah Susi. Susi, Susi, Sisu. Bading-bading ngamuk kita. Iya, iya, Gusti Ayu niki. To, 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 orén ané di muka, to, cerik, kali dua bajang, apang trepti Susi. Jani bintang film lakar masuk. Ané jani binatang film lakar masuk. Binatang film. Men apa to? Bintang film. Sing binatang film. Niki Gusti Ayu, niki sami sampun trepti cenik kali dua bajang. Ah, mriki, mriki. Ah, mriki, mriki, mriki. Binatang film. Om Swastiastu. Raris. Ini bintang film seraksak, seraksak, serayang, seruyung. Oh, ini kok Gusti Ayu. Susi. Ya. Nih, rame gati, Susi, eh. Rame gati. Nah, odalan kan rame nih, ya. Oh. Oke, yang di semua sepi nih, Kak. Oh, ya, aneh. Rame di jege-jege. Cantik-cantik. Bagus-bagus. Ganteng-ganteng. Ini, cuma gitu nyuan nih, wani-wani loh. Wih, adanya. Senang nih, nah, coba tanjine, oh. Wih. Bodine dia, Len. Wih, wih, ya, ya, sing ada nyaman pada nih. Bangkiang rengkiang. Cit gede. Alis medon intaran. Bungut linggah. Eh, kasar tuh. Bungut oren, oren. Sing jadi orang bungut. Wih, ada alusan bungut. Kasar ada alusan kén bungut. Gegorokan. Patut tuh, nyaman tuh. Oh, patut. Patut tuh gegorokan ya. Susi. Yang. Eh, ngomong-ngomong, Beuh. Gelah mara mesu, kawan. Oh? Tingalin dén aja. Oh. Oh. Tuh. Oh, tuh, ané selem-seleman. Tuh. Ané natakin jago di mejané. Tuh. Boran gelah mara mesu pakai nang sile-sile dia ngalem gitu. Wah, di cara lipi aja. Oh, cara lipi gadang menep-menep nyajang. Rayu-rayu. Rayu. Oh. Sing kén. Sing kéngkén. Sing takutné ané lélén cemburu ja gelah. Wih. Oh, nyén ané kéné-kéné cemburu ini. Nah, nyén awan cemburu. Coba alih ya. Alih, alih, alih. Si juari, ya. Sing kéngkén. Main lagi tuh. Nah. Mau Halo. Halo. Kenalan boleh? Hah? Boleh, siapa namanya? Sambo. Sambo? Ih, masa Sambo? Sambo. Saya anu lagi. Ih, pasti Saidin harus urutan, oh. Adi gitu, adi. Potongannya cara tumpeng. Cara tumpeng. Saya kan, oh. Acu, oh, Siti. Acu, oh, Siti. Orangnya pakai colek, ada. Ya, ini gemres, ini. Tuh cinta landep ukir kulantir, tuh. Apa tuh? Bedur mendep beten ngetirtir. Gitu, yang tuh nepen gelah bisa pek-pek. Nah, pek-pek dong, sing. Cara bola poli kok. Pek-pek dong, sing, nah, batak sing tenten tuh. Abulan pitung dino. Susi. Yang. Pengayah. Yang. Kuman ngayah. Kuman ngayah megending, ya. Megending. Megending. Gelah lakar ngayah. Kayak apa? Ngigel. Ngigel, ngigel apa nih? Joget. Wih, joget, nah. Ngigel joget gelah. Nah, yang nyawat-nyawatan pengibing. Penabuh. Tolong ambilin aku penabuh. Apa diberubah itu buangnya? Ngene. Lah kan lagi ke joget, kalau ayo, punya ayo, kambing. Ya. Ayo, Susi. Ayo. Ayo, kan. Ih, aku udah divaksin tahu. Ini ampun ten rabies ini. Ayo, siapa penabuh yang ganteng-ganteng? Ayo. Ayo sini. Udah nggak nyegut sini. Ya ampun, polio ini. Ayo, ayo. Ayo sini, ayo. Miss, tunggu. Ini penabuhnya rapi kali. Ya sini ya. Mungkin sama tante. Coba, Pak. Ini Bapak. Ah, ngaturang ayah nih. Ini ngaturang ayah. Ayo, ayo, yang bajang-bajang sini nah, ayo. Biar niki lingsir bengi-bengi juga ngerobok deh niki. Nanti awas aja minta hanya tante ya. Dikirain kuluk. Ampun, ngaturang ayah. Ih, makecang ganti doang. Suksma banget ini. Boleh ngaturang ayah. Wih, Gusti Ayu. Ya. Pengibingé ané nomor 2 nih. Kakek-kakek. Tuh tua-tua sampat PU tuh. Semakin tua semakin kekeh. Ané ini nomor terakhir. Oh, terakhir. Tuh jurus pitik ini. Ih, gaya tuh Bang Nyota tuh. Wih, bisa sing tenten. Awang, cang igel-igelané. Tuh igel-igelan bapak niki itu tuh. Oh. Tuh madan ongkaka, ongkakul, song lélé, song bejulit. Artinya? Nilekak ngetekul nyerere ngintip jip. Wih, itu ngomong gitu, gitu. Oh, sing aja. Oh, jijik ya. Si Betty aja yang gitu-gitu. Jadi sih nyelek. Oh, jambler ganti. Raja ngerawa, Pak. Kira-kira pengamané ané di Undiksha Lonin nih. Ampura. Aja ngomong, Pak, aja ngomong. Bapak niki semeton saking napi, Pak? Mangda becik antuk titiang nyanggra. Wih. Wih. Manusia, jelema sakti nih. Uli bungut merokok, uli mata mesuatu. Om Swastiastu, Pak. Pak. Wih. Pak, bediknya merokok, matanya puun amat. Apa puun? Anak abasnya setengah mateng tuh. Wih, ngabur. Bercanda, bercanda. Pak, ada nelpon, angkat. Wih, ini di kupingnya jam maksudnya. Sautin maksudnya, Pak. Hei. Malah takut aja ngomong. Bodi tegeh, sitem, mabaret. Baru ngomong pungutné us. Halo, sayang. Sih, sayang. Iya, ini mama baru nyampe di mall, mall. Ini mallnya, ya. Wah, bergong. Nah, nah. Siki balik bengongnya. Bentar, bentar. Pak. Ini, Pak, di bawah bergong. Di tengah dalam tuh lurus alu. Ya, Mbah, udah pernah. Wih, neneng amat telepon. Awaknya nelpon ya repot nanti. Iya, ini mergongnya, bukan di mallnya. Iya. Pura Dalem. Pura Dalem. Acara miodalan. Iya. Iya. Ada Bondres Dwi Mekar. Iya. Penontonnya rame. Nah, nah, nah. Penusan sami. Nah, jangan ngomong berkurang awaknya. Bapak ini tuh tadi ngadu. Mama kangen ya, kangen ya, kangen ya. Iya, kangen tut. Mama belum makan. Nah, koneng amah kurma. Ini kukusan. Kan ada uang itu di atas kulkas 100.000. Iya, itu aja pakai nggak apa-apa. Iya, tapi jangan diambil semua ya, sayang. Ambil 2.000 aja. 2.000 kerupuk mie ya, malu. Awakné ngelah kunané adiknya repot, ngerti. Iya, Mama buat sendiri dulu ya, sayang. Dadah, sayang. Nyelip muel. Nyup, nyam, nyup, nyam. Muah. Nyelip muel. Pak, aman kuah mara nyiup. Cuk. Wih, jangan bener orang. Apa tuh nyiup? Nyup. Ané bener tuh cuk. Nyup, nyup. Cuk. Ya, di bongol kakinya ya. Ada yang orang ngomong. Ini paling apa bongol? Cuk. Lihat mulut aku, mulut aku. Nyup. C. Ny. U. U. P. B. Cup. Nyup. Cup. Nyup. Pak, cup. Nyup. Cup, lengah. Wih, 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 ada belah munyiné, Pak. Gendeng bahasa awakné belah munyiné. Ngajak pasang ketek. Beman aturang ayah nih. Yang beman aturang ayah. Beman man. Jangan. Be, bengaturang ayah. Eh? Yang mageting. Eh? Bengigel. Itu yang dilakukan ngigel. Ngigel? Kenapa? Nari ané cara hujan tuh. Apa tuh? Ané gini, gini tuh. Apa tuh ané gini? Waduk dawa. Oh, kudang meter. 1 meter. Kan manuk dawa kuné. Janda lempung. Nari manuk dawa nih. Ini, ini. Oh, ini tuh. Oh, manuk rawa. Nama naik. Orang nggak sih? Bapaknya ngigel, bapaknya matur. Iya, matur. Oh, masa iya matur? Ngaksama, ngaksama ya sekegongi. Ngaksama ya sekegongi. Nah, nah. Oh, dua dia tuh. Nah, batu bungotnya. Bang Den. Bang Den. Bang Den. Aturang ngayang titiang majeng ring angga jaga gong sareng sami. Titiang nglungsur tetawuhan manuk dawa. Marilah kita saksikan bersama, inilah penampilan dari Bondres Dwi Mekar dengan tari manuk rawa. Manuk rawa. Manuk rawané pesu. Pesu, pesu. Wih, iki lagu. Aja aku mau manuk rawan. Manuk rawané ada sing pesu-pesu. Oh, oke, oke, kau nyebrang, Pak. Ada sing ngigel lagi. Ning gamelanga awaké jak dengan bonge. Wih. Madidi awaké lejang, lejeng, lejang, lejeng. Udah awaké orang. Pak, kuangan atur-atur itu. Kuangan. Kuangan, harus ada pembuka, isi, penutup itu nah, durusang ketuang, iya. Oh, mana wingi durusang? Oh, iya, sing ketuang sing gamelanga cara tuni. Nah, nah. Jangan durusang. Jangan durusang. Nah. Amun sing durusang, rarisang. Ah, nah, oh, nah, nah, nah. Yén sing ketuang, sing gamelanga. Nggih, nah, nah, nggih, nah. Gua ngerti, ngerti, nah. Sing ngerti dadiné. Wuh. Itu nah. Pakai adu-adu kuning. Benar. Nah, nah. Oh, nyuak, nyuak tuh. Op, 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 op. Wih, adi ada nginep gamelan anak. Buat nawang lakar tuh, tangan punya nawang. Wawanin titiang matur majeng ring angga jengeng sareng sami. Titiang nglungcur tetawuhan manuk rawu. Nurunyang. Nah. Nurunyang. Nu mara nyonyo. Apa nyonyo? Cocok. Nyelek beo. Wih, nyelek beo ini. Nyuak. Oke. Nurunyang. Eh, Pak Manuk Rawu, Pak. Pak, eh, wih. Pak. Eh, Pak, drama, Pak. Pak, drama gong nih. Paman, Paman Patih gelah, Paman. Yén muni buat kecukian gelah. Pak. Ada nggih panjak gelah pada pekriwik, Eh, Pak, Paman. Manuk Rawu ini drama gong nih. Eh, Pak, drama gong tuh. Oh. Apa, Bibi? Wih, Bibi. Ada yang orang drama gong nih. Pak, Manuk Rawu ini drama gong nih. Ada sing niwang-niwang munyin gong nih. Aduh. Ada suwut jadi. Amun drama gong, drama gong. Wong Manuk Rawu, wong santai kan. Eh, nah, semetoné dini demen jak drama gong. Demen jak drama gong, semetoné di Power Gong ya, Bang? Demen jak drama gong, semetoné di Power Gong. Bisa ngamelang Manuk Rawu. Bisa ngamelang Manuk Rawu. Kijap, kijap, Bang. Kijap, kijap, deh. Yén sing bisa ngamelang Manuk Rawu. Yén sing bisa ngamelang Manuk Rawu. Adep gongé. Ini lah. Wih. Eh, tabuh Manuk Rawu nih. Dulu, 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 nih, dulu. Wih, wih, wih. Manuk Rawu tebok dui. Eh, adi oyongan apa? Eh. Adi cara patung Garuda, Pak. Nang, nang, dung, dung, nyai. Tindakan deng, nggak melangu, Bu. Dia nggak melangu. Kita coba lah, coba. Tenang deh, nih. Nang, nang, dung, dung, nyai ketanem, nyai lah. Jalan nang den kan gamelan ya. Gamelan. Wih, wih, wih. Wih, Manuk Rawu asam urat. Asam urat. Eh, menambah pembangkangan deh, ya. Gamelan. Sakit mas awake nih. Wih. Wih, iki Susi. Manuknya. Wah. Kodal nih, kodal nih, kodal. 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 Wih, wih. Manuk Rawu ngencuin. Di sini ya, Mak. Betapa bangsat ya. Wih, galaknya, Pak, galaknya. Ada Manuk Rawu dadi rangda. Ada. Kasih aku, Pak. Habis. Iya. Nang ai. Wih, Pak, kelebihan mabayu kan bangun, bangun. Semeton Ida dané. Sané durung nyumbah niki nyumbah dumun. Adi bibin hidup. Bibin hidup kok. Om Swastiastu, Pak. Om Swastiastu, Pak. Nggih. Sorry dah. Terlalu bersemangat. Nggih. Wih. Mati, Pak, oke. Ampura, Pak, Bapak semeton saking napi niki? Woi, sang pemuda, Pak. Pemuda Pembergong, Pak. Sebagai pemuda harus semangat, Pak. Wih, wih, Pak, amang ngomong bunguté dia ngomong. Bisa gajah-gajah itu. Pak, icang memang gitu, Bu. Pak. Uli bidan memang gitu, Bu. Pak, yang takut nih, ketuk-ketukan, ya, apa, ketuk-ketuk gitu, aduh, betul nih orang tuh. Pak ini no. Ini ngomongnya ini nyemak. Nyai ngeling anak ini. Adi cau, Rai. Nyai marah nang apa? Ngeling anak ini. Anak ngomong icang gini. Wah, nyai mendem nak ini mendem. Wah. Tadi nyajang, nyai mendem. Nyai mendem, Haji. Mendem, wih, nyajang, nyai. Mendem nak ada ya, nyai. Nyai masih. Mendem, mendem, nyai. Mendem, nyai. Aduh, Pak. Apa? Adi ngeling-ngeling apa pada kan? Oren, ya. Oren. Mana lu pencariannya suruh ngeling? Ngelekang li, ngelak dong kan nih. Adan. Oh, ini baru mau ngeling. Apa gotong royong ngeling? Hei. Adi meling-lingan gotong royongan. Harusnya ayah-ayahan gotong royongan. Sing dadi meling-lingan gotong royongan. Ale, ale, tera, lera, ko. Woi, woi. Ini nggak goyang-goyang, nah. Pak Dedi. Ada yang UGD. Ini aki ngelah banjaran. Wih. Oh, bapaknya ngelah banjaran nih. Nih, asal beng ngomong, asal beng nyarik ngomongnya misi beng ngomong. Ale, ale, ate, la, le, la. Nih, aku ngabuakin nasi. Nih, aku ngabuakin nasi. Sing gitu terus ya gitu. Nah, sarap tuh. Oh, nah, sarap tuh. Asal beng misi, deng, gitu. Hilang ya, ingetan nih. Penudane lempang gaji kapan? Oh, nih, angon. Asal beng nyarik munyene. Ale, ale, ate, la, le, la. Gawang, nih, angon. Otak kecil nih kenain. Nih, udah nyoba ya? Ya, nyoba lah. Nih. Itu. Oh. Nih, ale, kita enggak. Aku sifatnya aja. Lah, aja ngomong. De, cawi rajane yang piodalan dini di Pura Dalem Bergong, ngin gede ajak main ngatur ayah. Hah? Icang, hah? Icang ajak timpal main, Gusti. Bener, hah? Harusnya Gusti sing tadi ngaprak-ngaprakin gitu. Harusnya Om Swastiastu timpal mereka. Hah? Ale, ale, lela, lela. Wih, bukan apa. Benengin usuane kan. Lengeh hati. Bes keras tuh. Bes. Iki salah kan lagi. Kesakitan masyarakat. Ini pantasnya kini, Den. Coba ale, ale, ade, ale. Oh, ade ngasang. Sang. Nyai kerasang. Kekerasan gitu. Bes keras tuh. Oh, harus ade ngasang. Iki sang, Den. Ade ngasang. Ale, ade, ale. Ya tuh lihat deh kan. Keras tuh. Iki sang. Coba. Nih, nih, coba. Nih. Nah, ini coba ya nih. Gelah aja ngomong. Jangan kita sing dadi saling sikut. Sing dadi. Hone. Ada nyoba. Hone. Jangan kita mengajarkan saling pukul. Benar, benar. Marilah kita mengajarkan saling rangkul untuk kemajuan sampah bergong ini. Nih. Adi ngajahin saling pukul. Apalagi ngaplakin sirah. Sing dadi, mulang sing dadi. Sing dadi ngaplakin sirah. Ada nang ayah-ayahan apa? Ayah-ayahan. Oh, ayah-ayahan. Apang beneh, Bang. Apang beneh, Bang. Apang beneh, Bang. Ya, dibuang adi. Ale, ale. Onen. Ale, lah. Oh, bas makelo busan. Bas makelo ale-ale. Yani kéné, apang maan iraga ngaturang ayah né seken. Bener. Kan betén ngaturang ayah sendratari. Jadi ngaturang ayah drama gong. Oh, jani mau drama. Jani ngaturang ayah drama gong pang seken dengan judul Jayaprana Leon Sari. Aduh, buat tepuk tangan anak-anak. Tepuk tangan. Apang seken ngaturang ayah pang sing macanda deh, no. Né bondres dulu makan. Apa? Wih. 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 Adi ngerentek ini. Uli ija né. Hah? Oh. Oh. Wih, ajak ngomong sih, ajak ngomong sih. Wih, wih, kira-kira pemuda Bergong nih. Hah? Pemuda Bergong, wih. Oh, memang energik, energik pemuda Bergong. Wih, Pak. Wih, Pak. Wih, adi sing oyak cara gangseng kalau. Adi melingsar cara gangseng wah. Wih, awake inguh panan. Pak, Pak. Pak, Pak, alon-alon, Pak. Wih, wih. Wih. Wih, kéngkén nih, Pak. Apa? Mai, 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 laku, mai, laku, mai, laku. Ini nih, Pak. Mai, laku. Saya sebagai pemuda Bergong. Woi. Pak, amen ngomong, pemuda dia ngomong apa sih, ya, Mak? Bergong. Tidak boleh. Wih, lemah. Wih, sing dadi lemah. Apa? Wih, harus bergerak. Harus bergerak. Mi. Ya, yakin, ya, yakin. Wih, woi. Ngomong, wih, Pak. Pengaman. Nah, nah, itu melawan ting-ting tuh. Ting-ting, ting-ting, mau majunya. Hah? Wih, ini lu kayak. Nyeman, nyeman, nyeman. Ih, kasih itu mah, nyeman. Nah, dia masem-masem. Nah, ini ngelah nyoman anu deh. Asik. Nyén Nyoman Kantun itu. Nyoman Nyanul. Nyoman Kantun ini dah, ini delonnya, Mak. Ani mini Nyoman Nyanul. Men, Bapak. Nyoman Nyanul. Bener, ini delonnya mana? Nyoman Kantun. Ani mongol-mongol nganu. Men. Nyoman Nyanul. Apa dah? Sopan santun, lah. Adi melamun ini. Udah, udah. Ayo, ayo. Jadi gini, Pak, pasti ngeredeg, Pak. Pasti ngeredeg. Jadi lakar ngadang drama gong dengan judul Jayaprana Leon Sari. Oh, Jayaprana Leon Sari. Jadi apa dah nih, membagi tugas. Membagi tugas. Dia dadi Leon Sari nih. Wih, yang Leon Sari. Leon Sari. Ini memang cocok, yang paling gede. Nah, dadi Leon Sari. Dia dadi Jayaprana. Yang Jayaprana. Dadi Jayaprana, pang luung ngaturang ayahé. Tugas nih Jayaprana. Kemu ke Teluk Terima, ketitakin anaké agung. Nggak Teluk Terima. Teluk Terima, Bali Barat. Petengé jani. Oh. Menjalan. Awaké menék motor mesti kuat. Bangkén lasan. Dalam cerita nih medramaan, mapayas. Uluk-ulukan. Uluk-ulukan payas. Oke. Icang dadi apa, Icang? Lain, nyanan dadi punakawan yang mapayas. Oh, Icang milu dadi apa nih? Dia dadi Saung Galing. Tugasnya Saung Galing. Matiang Jayaprana. Matiang Jayaprana. Oh. Wih, ada matiang Jayaprana. Yang kene. Buung dramané. Ari buung dramané. Nani apa ya? Saung Galing. Tugasnya? Ngematiang Jayaprana. Icang nakut pasti. Bangkén lasan. Dalam cerita nih, Boren, mapayas. Mapayas. Medramaan. Oke. Oh, Saung Galingnya mesalin. Saung Galing mapayas. Mapayas. Nah. Saung Galing. Langsung cuma sulingnya. Icang. Saya dadi Raja Kalianget. Wih, Raja Kalianget. Raja Kalianget. Tugasnya Raja Kalianget. Nitah ya, istau Patih Saung Galing, ngoren ngematiang ya Jayaprana. Wih, ngematiang Jayaprana. Mau wibawa. Oh, lakar nyiwang I Leon Sari. Wih, meh, meh, ini Leon Sari. Tuh. Iya, Leon Sari. Ada nang nyuang kucet awake. Gaya kate mesti milian, Cai. Mapayas. Mapayas. Oh, mapayas. Wih. Kangguang deh, kangguang. Tuh, tuh, men mapayas aja. Mapayas. Wih, kok. Wih, ada raja bangkes-bangkes. Yang dadi apa, Ji? Ya, nah, ya, Nyai dadi sanggah kemulan ya, nah. Dadi sanggah kemulannya, nah, aji ngatur-ngaturin, ngatur-ngaturin, suud kéto mara pesu. Ah, nyanan asal ba aji ngondén pesu, mara pesu nyanan. Ah, nah, mapayas. Oh. Tugasnya ngéngkén. Tugasnya ini sedih kingkin bes mara gati pengantenan kadi rasa kondén tuh busungé Nyai suba kalahin aja beli Nyai I Jaya Prana. Ngeling. Ngeling. Kondén mulai gamelané itu penyebabnya. Mesti gamelan. Oh, mesti gamelan. Ngeling tuh, ngeling tuan putri ini lén. Hi, hi. Oh. Hi, hi. Tuan putri ngeling deh ngedot. Op, op, op. Jadi apa nih? Raja. Kondén. Oh, kondén. Kondén pesu rajané. Kondén. Kondén, kondén. Betul. Kondén. Kondén. Oh, kondén. Nah, kondén ya kondén. Sedih kikit. Sedih. Sekaa gong. Ini jani. Liang manah titiang ibu ke jani. Kecunduk. Eh, nelu, nelu. Adi entukan bungutin, oh. Wih. Nuling. Kayaknya tuh. Nelu nagi alih-alih song nih. Wih. Wih, pelit tuh. Misi roko bunguté. Wih. Di jalan ya? Nih, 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 nih. Nih. Enak tintingan bunguté. Wih, adi bungut tintingan. Oh. Oh, ini mana? Nah, gua mulai. Liang manah titiang ibu ke jani. Kecunduk sareng beli Nyoman Jaya Prana. Jani, dija ya kena beli Nyoman Jaya Prana. Beli Nyoman. Riwa samangkana sira Nyoman Jaya Prana natan kana. Oh, gelung candi. Eh, op, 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 op. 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 Apa jadi bercanda, bercanda? Eh, eh. Jaya Prana bangsat. Sing ada Jaya Prana kéto jalan. Oh, sing ada. Jaya Prana tuh gagah. Gagah. Seorang pemuda. Wibawa. Wibawa, wicaksana. Mantap. Oke. Jumunin, jumunin pesu. Nah, nah. Riwa samangkana sira mijil Jaya Prana natan kana. Wah, gelung candi guru, toya surya kebah katon ini. Nah, to mara gagah Jaya Prana ning jalan. Wih, ini dia beli Nyoman. Beli Nyoman Jaya Prana. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Andi, andi layon jari minang emas mirah beliné andi. Andi ranjang nyak nanggah beliné bunga jani andi. Nyak nanggah beliné. Pak, Pak, eh, Pak Sutradara, eh, ajak ke rumah sakit tuh nih, sesek nih tangkahné. Maksudnya nih? Cukup nih sesek tangkahné. Sesek tangkahné bes mara gati pengantenan. Itu artinya Nyai ke rumah sakit. Sesek tangkahné bes mara gati sing las kenehné ngalih Nyai itu, itu artinya. Kondén. Kondén. Kéweh macan kumpahan ramané né. Ninane nyani nyani ranya nyanya nanggah beliné andi. Nuaning beli ngedinah oleh anak agung kemu kedelok nerima nyewatin wong batu. Napi beli? Beli ngedinah kedelok nerima petangé nyani andi. Beli Nyoman, sampunang beli. Lunga dia. Panas enak andi. Tiang kaon ni pian tiang beli Nyoman. Andi nyumpena. Apa, Pak? Apa mi nyumpena? Eh, anjing laut. Wih, anjing. Nyumpena ngipi artinya. Oh, ngipi. Langsungang. Paénggal. Iya. Iya. Hop, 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 hop. Hop, hop. Niki nih. Tahu kali ini jadi. Kondén. Kondén nih. Wéh. Yan men bada apa-apa, baru pesu. Wéh. Gimana, gimana? Énggalin. Yadiastun beli magedong batu. Yan yasna meli mengenong madu, nyunatné meli lakar lunga. Duané meli sing mani negen pindah anaké agung ati. Sampunang beli. Santukan kaon ipian tiangé beli. Mani nyomana. Tiang ngipi umah beliné anyudang belabar beli. Tulung, tulung tiang beli. Nulungin apa ni? Aliang jadi seribu mimpi nih. Wéh, layan sari bangsat nih. Sing ada seribu mimpi maluan. Oh, sing ada. Wéh, langsung, langsung. Ini ngawang ngukup, nah. Yan yasna mengenong madu, nyunatné meli lakar lunga. Meli sing mani negen indah anaké agung ati. Sampunang beli. Meli lakar lunga ati. Beli ngawang jadi. Meli lakar lunga ati. Beli ngawang. Meli lakar lunga ati. Sampunang beli ngawang. Beli ngawang. Dadi apa nih? Dadi apa nih? Kondén pesu ada atma sétan gundul. Né kondén mati. Ya pijet tekané sétan gundul. Wéh, sétan gundul. Kondén mati to. Kondén pesu atmané. Wih, adi ada tuyul nan Mbak Yul. Héh, ya nampan ba mati mara pesu. Ngoyo. Songgalingé di medem, eh. Songgaling pesu. Wah, tindak-tindakan kaya Mahaméru majalan. Luwung niat kaya Giri Agung doh langkir katon itu. Angabar-abar sira, Songgaling natan haluan. Songgaling. Nak pada dini di panegara Kaliangan. Banyak sudah banding jadi Songgaling. Sek-sek goreng, sini tak bilang, om calon keretikian. Sing ada banding, sing ada banding, sing ada banding. Yén bekelo kéné awaké nyakitang tendas. Nah, ajak lén. Langsung matakon jani, Susi. Sawiréh paman ané ngajak kurenan gelah men ija, kurenan gelah Jayaprana. Oh, iya. Takon. Ija Jayaprana. Wéh. Men takon. Makin lasan ini. Oh, pelih to. Pelih men dramané cara warung kopi né yang takon. Adi cara melinyuh pol né. Paman, paman Songgaling. Sawiréh paman ané ngajak kurenan gelah. Dija kurenan gelah Jayaprana, paman. Layang Sari. Iya, dikerasan Songgalingnya. Ih, sangat tangguh lagi. Gelah, ingisan Tuan Putri to dilanyek masalahnya. Masa kuda-kuda nih. Lagi ngisanin lah. Ada yang, Dek. Layang Sari. Dék, pegang kuping ini nah. Yuwa Jayaprana, memada-mada sang peratu. Makiang mama di tiap terima. Mama nang makiang. Tapi paman Jayaprana suba mati. Beli nyaman. Songgaling nang makiang. Adi pesun ya. Kengket nih. Eh, adi pesu. Niki ngau-ngau. Ada pesu. Niki ngau-ngau Gusti. Beli nyoman. Bas kurenan ngaukin Gusti. Mati. Eh, tawang. Tawang jalan ceritanya nih. Jayaprana suba mati to ngematiang Songgaling. Songgaling ngematiang. Dija matiang. Ditu di Teluk Terima. Songgaling ngematiang. Songgaling ngematiang ketitah kén anaké agung. Sing maan tepuk ya. Adi sing maan tepuk. Wih, bangké rasanya. Aduh. Metlep. Ini dalam cerita apa, Pak? Dalam cerita Jayaprana suba mati. Betul? Mati. Mati. Nah. Yang lelima dan pergi nani kéné terkén kupan dramané. Macelep, Jayaprana macelep. Nah, nah, mati, koné mati. Nah. Macelep. Nah. Layon Sari. Bek-bekang kuping ini nah. Nyoman Jayaprana mama nani ngematiang. Suba mati, iklo terima. Beli titiang suba mati. Mama nani ngematiang. Ané jani, Nyai katurang ring Anaké Agung kaagén prameswari. Orang, nyak manusia. Sapunang, Paman Songkaling, sapunang. Sing ya. Nika wastané poligami. Poligami. Sing ada poligami, poliklinik makacakan dong. Wih, brengsek. Ya, ya, sing ya. Eh, kelak kita dibucok keris ini jiwanat mandi balik. Orang, ini apa nih sih? Sing ya. Ayo. Woi. Kecong-kecongan. Melah lagi nocok aman. Ané jani, I Songkaling majumbu au keris. Ayo. Nah, totokan lu. Nah. Pang sing kecong-kecongan. Orang, iya manusia. Sing. Cuang. Cuang keris mamané, maman ben telung, kelebek lah keris man. Kadén lacur dan Songkalingé. Beli Nyoman, ring dija kenarakan beli Nyoman. Beli ditu, Adi. Adi mau mati wén pesu. Ini pergi ngamah lempog kan, eh. Wah, anak dingeh mesti. Mau mati. Kok nak dingeh? Ada nak mati dingeh. Sing dingeh. Mesti betaén mati. Oné nyedot mati. Jayaprana dalam cerita suba mati, macelep. Nah, nah. Ah. Macelep. Nah, jangan emosi. Ya, ya, ya. Macelep. Mati, mati, ya, ya. Sareng tiang beli. Tiang Layon Sari sareng beli Nyoman Jayaprana. Beli Nyoman. Apa, apa, apa? Pak, tebak. Ngéngkén. Tebak. Maksudnya ini ngéngkén nih. Ini di basangnya apa di tangkai? Eh, jantuknya ini congcong ini, ya. Adi, ada lakar bunuh dirinya misi moran, langsung dences, gitu. Ulang, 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 ulang. Wih. Jantuké pacak gitu udah. Nah, eh, tumbén nih kali bangké nyampat. Ada nih sawo apik. Ini atmané. Bo, mara mati. Kondén. Gelap. Eh. Nu ngasén to, nu ngasén. Kondén kosong. Aduh. Ada tendasnya halus. Wih, kéwan. Iya, dia copot beling tendasnya. Aman. Raja Kaliangan ada bisu. Man. Aksamu besar yang kuat, kepilihan pamané, Nyoman, Nyoman, Layon Sari, Man. Yo, samakana sira, Sang Nata Rata. Kaé Kaliangan natan hana. Adi Sang Hyang Kala Merniu. Natan hanuané sira Sang Hyang adi mesti silap-silap gitu. Sing ada raja silap-silap. Oh, sing, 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 silap, silap. Sing misi gagah. Ulang, ulang, ulang. Iwang laki dalang itu. One second. Jumlin. Mati, mati Layon Sari, mati. Adi Sang Hyang Kala Merniu natan hanuan. Sira Sang Nata Kalianget. Eh, sing misi raja kangkok-angkok gitu, sing misi. Oh, sing misi. Sing misi. Ulah. Amun raja ngaé panak, orang angkok-angkok. Paman. Woi, matur nuwun pinawang titiang. Napi wénten, napi wénten? Men kéngkén. I Nyoman Jayaprana suba pragat ban paman ditu di Teluk Trima. Matur pinawang. Indik pamargin titiang muputang I Nyoman Jayaprana ring Teluk Trima sampun puput antuk titiang. Sampun padem tu. Né ba patih gelahané kapian. Men, adin gelah I Layon Sari dija? Mangkin nodia. Nodia angan Palungguh Cokor Déwa. Sangkan kemulan. I Layon Sari kantun makolem. Lakar ngaturin bisa sangkan kemulan. Né adin gelah, Paman. Kantun makolem itu. Kantun bobo. Adi? Itu ngelah tuh. Eh, depan ané bangké. Bebangké mesti saut-saut nih. Adi-adi nak mati peta deh. Aku kan terus kaget angan Palungguh Cokor Déwa. Raris bawa cana. Waduh, ada keris misi gedé. Pedaging ngerah puniki. Entuh. Minab wénten ngesah. Rauh. Sila mati adin gelah I Layon Sari, Paman. Padem maren Palungguh Cokor. Aduh. Minab wénten ngesah mriki. Aduh. I Layon Sari. I Layon Sari. Adi. Duh. Layon Sari. Adi kalian mati. Op, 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 op. Konden sangkan kemulané gaéné. Itu konden mati. Wah, gimana? Ngaben malu, majar-ajar, mara kalinggihan, mara misi sangkan kemulan. Moyong. Adi. Layon Sari. Padem maren Palungguh Cokor Déwa. Tuh. Adi. Éling-élingang waktu pikayun. Layon Sari Déwa, Adi. Mai, Adi. Ampunang angan Palungguh Cokor Déwa lali lingangga. Ampunang. Adi. Adi. Ten I Layon Sari nika. Tunggalané nika. Adi. I saunggaling titiang, parekan Palungguh Cokor Déwa. Layon Sari Déwa, Adi. I saunggaling titiang atuh. Mai, mai, Adi. I saunggaling titiang. Mai, Adi. I saunggaling titiang. Pejah sira saunggaling. Adi. Paling bencingah. Layon Sari Déwa. Adi. Duh, ayo, Adi. Adi. Ayo, Adi. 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 Layon Sari Déwa. Mai, mai, Adi, mai. Mai. Adi. Nyén tingalin. Layon Sari. Héi. Sutradara né. Adi. Héi, sing milu-milu. Mai. Bah. Héi. Sing milu-milu. Wéh. Adi. Adi Layon Sari Déwa. Adi. Adi. Adi makejang makan matiang né. Awaké ajak mulih ka Banyuning minyak. Bangun, bangun. Adi. Bangun, bangun. Wis, bangun. Bangun, bangun. Angkat man mati, yuk. Mana seriupan? Potongannya ini. Pak, Pak, bangun, Pak. Saung kali. Betul. Betul. Adi serem apa ogi mapupusuh geseng tuhu tan sedepan ring waja yadiastun ring untu. Sareng sami semeton titiang besuwun. Sareng sami semeton titiang iriki pamekas ring keluarga ageng Pak Dedi sekeluarga. Wantah sapunika titiang saking Bondres Dwi Mekar prasida ngaturang ayah. Yening wenten sane nenten prasida ngledangin, titiang angganin Bondres Dwi Mekar ngaturang geng rena pangampura titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.